Negosiantes ambulante hala'o atividades normál iha fatin inísiu terminál Tasitolu. Segunda-feira ne'e, negosiante Tasitolu, Joaquina Pereira hateten, antes ne'e sira muda ba fatin provizóriu iha área Tasi Ibun nian, tanba serimónia investidura ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, maibé iha fatin provizóriu ne'e ladún hetan rendimentu di'ak. Tanba ne'e sira deside muda fali mai fatin inísiu iha resintu terminál Tasitolu hodi kontinua halo negósiu normál. Fatin ne'ebé di'ak kareta motór bá putar bá tau ne'e. Lori ami bá tau fatin ami presiza. Ai ami presiza mak bee, mak ne'e de'it. Kuandu ne'e mak lori bá tau fatin di'ak ona ami atu muda fali mai estrada ne'e. Ami la muda mai, ami la muda, tanba fatin di'ak ona ami labele muda. Entaun hanesan ne'e fatin soe bá soe mai de'it hanesan ne'e, nia biar halo nusá mas ami sei sa'e fali ba estrada sorin, ami sempre bá. Ami la bá, entaun ami-nia moris mak hanesan ne'e ona. Ami servisu mak ida-ne'e ona, hanesan ami-nia servisu ida gaji mak ida-ne'e ona. Entaun Estadu dehan, presiza oan matenek, beik lakohi hakarak presiza matenek. Entaun ami mós hakarak esforsu ar para haruka ami-nia oan sira ba eskola para matenek. Mas hanesan ne'e de'it ne'e, ita presiza hakarak ita-nia oan sira atu matenek hanesan boot sira be, governu sira be, boot sira bá tuur iha governu ne'e. Enkuantu negosiante Ivónia Maia afirma, governu presiza kria fatin ida ne'ebé di'ak ba negosiante sira, hodi hala'o negósiu ho seguru. Imi halo fatin di'ak ida ba iha Tasi Ibun ne'ebá, ami aluga, fulan-fulan ami selu ba governu, mas ami fó buat ne'e di'ak hela. Mas yang penting haree fatin di'ak ba ami, prepara ba ami, mas ami lori saida. Ne'e para ami buka ami satro dodol ba ami-nia oan sira presiza loron ba eskola. Se rendimentu la iha liu. Kuarter de'it mós la iha. Kada vez ami rai ami-nia sasán dadeer to'o kalan, kalan ema nakten, ema joven sira, kada vez lanu mai na'ok ami-nia sasán, sobu ami-nia gerobak sira-ne'e hotu. Sobu arbiru de'it. Loron boot muda ba ne'e, muda ba ai-laran fuik ne'ebá ne'e. Ahi-oan tau ita ne'e, governu muda fali ba, ami ba ai-laran fuik ne'ebá. Iha parte seluk, negosiante fa'an modo Alcina Madeira kontente tanba bele muda mai fali ninia fatin inísiu. Kontente tanba uluk mós iha ne'e kontente. Entaun fila tiha ba uma la sente kontente tanba la hanesan iha fa'an iha fatin. Agora muda fali mai iha fatin, hanesan hetan rendimentu uitoan-uitoan, hanesan fó fali kontente. Se karik dadeer mak ema la hola, entaun loraik ema sei. Entretantu, negosiante ambulante rekomenda ba governu atu harii fatin própriu hanesan fatin fa'an ai-fuan lokál iha área Lecidere nian, nune'e sira bele halo negósiu hodi sustenta ekonomia família. Verónica Barros, Lucas Monteiro ba RTTL.